Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah. Lihat dari bawah ada gumpalan asap dari atas. Ini rumah kami, ambruk semua, ambruk. Kami sudah tidak punya apa-apa lagi. Tapi alhamdulillah kami sekeluarga selamat. Tolong doakan sama dulur-dulur semua. Lava oi, lava oi. Hati-hati, saya temor, saya baba, corakoban. Info sementara Sumberwulu, lahar Semeru meletus jam 4 sore seperti malam, saudara. Khususnya bagi warga Kabupaten Malang, para kepala desa untuk waspada. Inilah kondisi Lumajang pada saat hari ini. Jam 4 sore seperti malam hari. Hujan lebat disertai angin. Terus monggo siap-siap, ini banyak mengungsi semua. Ini sudah pada meninggalkan semua di Sumberurut. Warga Kerajaan, Rorombo dan sekitarnya banyak yang mengungsi. Ini sudah Sumberwulu mengungsi, terjadi erupsi Gunung Semeru lahar. Warga Gunung Sawur mengungsi. Warga Gunung Sawur mengungsi. Lahar besar. Ini tidak kelihatan pekat. Mohon untuk media segera, BPBD segera meluncur. Mohon untuk semuanya bersiaga. Semua orang khawatir. Semua orang ketakutan mengungsi. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah. Info sementara Sumberwulu, lahar Semeru meletus jam 4 sore seperti malam, saudara. Khususnya bagi warga Kabupaten Malang, para kepala desa untuk waspada. Inilah kondisi Lumajang pada saat hari ini. Jam 4 sore seperti malam hari. Hujan lebat disertai angin. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya Allah, paringi selamat ya Allah. Allahu Akbar. Sumberwulu bagian Baldesa, depan Baldesa tidak kelihatan apa-apa. Peteng, nggak kelihatan, langit pun tidak kelihatan. Minggir, minggir, kabeh minggir, sepeda minggir. Minggir, minggir, waspada, minggir. Info, inilah kondisi sementara di Sumberwulu, tiket 0. Karena saya sekarang berada di Sumberwulu. Jadi sementara pukul 4 sore kondisinya seperti malam. Inilah kondisi Semeru sekarang. Rekan-rekan kepala desa tolong untuk bersiaga. Ini Sumberwulu pada saat